Protección Civil de la Ciudad de México activó la alerta amarilla por pronóstico de lluvias fuertes y posible caída de granizo durante esta noche. La medida aplica para las alcaldías Álvaro Obregón, Azcapotzalco, Coyoacán, Coajimalpa, Gustavo Amadero, Magdalena Contreras, Miguel Hidalgo, Milpalta, Tláhuac, Tlalpan y Xochimilco. Se prevén precipitaciones de entre 15 y 29 milímetros y granizadas. Se exhorta a la población mantenerse informada a través de cuentas oficiales.